ອາໄສເລື່ອງນັ້ນແຕ່ក្នុងພິທີນັ້ນກໍມີປະຕິການການຫຼັງເລື່ອງພະອົງກຸລິມີນະໄດ້ຖ້າມັນຄ້າຍດໍາໄລພິໂຄສັງຕັ້ງຫຼາຍສູ່ຖ້າອາວຸສາດໍາໄລນັ້ນກາຍບັນລັງໃຫ້ມາດອກຈິດນັ້ນອາວຸສາອັດໄພອັດຄ້າຍອີ່ເດພະອົງກຸລິມີຖ້າຂ້ອຍກະນາມີນໄພຄ້າຍອີ່ບານພິໂຄສັງຈາດປະເທດອົງກຸລິມີລັງຖ້າ อวดព្រះអរហន្តណាថាខ្លួនឯងអត់ភ័យមើលតែខ្លួនឯងជាព្រះអរហន្តតាមពិតលោកព្រះអរហន្តមែនតែភិក្ខុសង្ឃអត់ដឹងហើយចឹងទៅចូលគាល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាកាលនោះភិក្ខុសង្ឃមានរឿងអីទូលពិតភ្លាមហ្នឹងទូលពិតព្រះអានពេលហ្នឹងបងត្រាថាពិតមែនហើយមនុស្សភិក្ខុទាំងឡាយបត់របស់ថាគតហ្នឹងគឺជាអ្នកមិនភ័យខ្លាចផុតអំពីការភ័យខ្លាចពិតប្រកបហើយ นั่งพระองค์ជាសាក្សីទេព្រះអង្គអ្នកណាជាអរិយបុគ្គលអ្នកណាជាវត្ថុជននេះព្រះអង្គជ្រាបទាំងអស់ណាបានវិខោសង្ឃបានដឹងថាព្រះអង្គគុលមាលនឹងគឺជាព្រះរហន្តតាំងពីថ្ងៃហ្នឹងមកបានប្រារព្ធរឿងកាលអាមាត្យនឹងជនអហាអាមាត្យហ្នឹងទៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនៅព្រះធម៌ណា พระองค์สงสัยประโทษถือเอาจนอหามาตั้งเอาក្នុងសោតាបណ្ណបកុលទៀតហើយកាលអាមាតនោះបានត្រឹមតែការអន់ទៅចិត្តក្នុងទីបំផុតនៃរឿងរាវអសតិសទានហ្នឹងព្រះអង្គសម្ដែងពធោណេវេកតរិយាទេវលោកាំងវិជ្ជន្តិពាលីហវេណបសង្សន្តិទាននឹង ធីរោចតិនាងអនុមោទមេនោណាធីរោចតិនាងអនុមោទមេនោតេនេវសោហោតេសុខៃប្រដ្ឋណាអ្នកវេកតរិយាទេវលោកាំងវិជ្ជន្តិព្រះអង្គសម្ដែងថាអ្នកកំណាញ់ស្វត្ថស្វាញមិនទៅកាន់ទេវលោកទេអ្នកវេកតរិយា เตวโลกังเวชวนเตนั้นเนี่ยได้กํานันสวดสวายหรือสวดสวายให้มันធ្វើเตียนนะพระองค์สํานายថាมันទៅកាន់เตวโลกទេព្រោះណាมันទៅកាន់เตวโลกជ្រាបហ្នឹងញោមណាកាលណាបើมันទៅកាន់เตวโลกហើយទៅណាញាតិញោមទៅបបាយភូមិហើយមនុស្សហ្នឹងក៏អត់បានដែរកាលណាបើមិនធ្វើទៀនហើយនោះណាអ្នកវេកតរិយាទេវលោកังเวชวนเต ហើយពាលីហវេណបសង្សន្តិទាននឹងបកុលពាលនឹងមិនសរសើរទានទេបកុលពាលណាពាលឬក៏អាសាបរោះនឹងមិនសរសើរទានទេអ្នកណាធ្វើទានប្រមាណក៏អត់សរសើរដែរអានឹងជាប្រកដីរបស់បកុលពាលទេជាជាតិអកុសលចិត្តកើតឡើងមានសរសើរទានហើយអ្នកណាចង់ធ្វើឲ្យលិចមេឃលិចដីឲ្យម៉េចដូចជា ព្រះបាទតក្សេណតិកោសលព្រះអង្គធ្វើទៅដល់អសតិសទានតែអសបរោះនៅតែមិនសរសើរណែមិនសរសើរហើយធ្វើជាមួយនឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធហើយភិក្ខុសង្ឃព្រះអរហន្តអីចឹងទៀតប៉ុន្តែនៅតែអត់សរសើរទេរឿងបកុលពាលនឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបកុលពាលសរសើរទាននឹងអត់ទេណា ពាលីហវេណបសង្សន្តិទាននាងហ្នឹងគឺថាណែបកុលពាលហ្នឹងមិនសរសើរទានសោះអត់សរសើរទេជាងដឹងហើយមិនថាសម័យណាទេសម័យឥឡូវហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដែរធ្វើទានអីបណ្ណាក៏នៅតែមនុស្សដែលមិនចង់ធ្វើហ្នឹងគឺនៅតែថាម៉េចក៏យកលុយទៅចោលទៅទេទៅទេខំប្រឹងរកម្លឹងម្លឹងម៉េចក៏លះបង់ចោលទៅអញ្ចឹងណាហ្នឹងគេសរសើរពីរឿងការដែលមិនលះ อาการได้แลกอย่างเต้าให้บกุลเปียลเกมันสะสาปีการแลกนึงเต้เกตายสะสาการมันแลกไปเนี่ยนั่งไงอัดเฟอร์เตียนจังบานละอ่อเนี่ยกลมเตอร์ชาวโยเลยเตอร์ชาวเลยนุกโยประเตอร์ชาวโยประจายบุญเตอร์ชาวเลยนุกทำปรังโรมลังมาลังไปเนี่ยนั่งบกุลเปียลไปสะสาเนี่ยได้มันเฟอร์เตียน ແຕ່ບກົນປຽນມັນສະສາແນ່ຖືເຕຽນເດປຽລີຫະເວນະປະສັງສັນຕະຕຽນນັງຕຽນຫນຶ່ງຄືບກົນປຽນມັນສະສາເດທີໂຣຈະຕຽນນັງອະນຸໂມຕະມຽນໂນທີແລະ
thì để chốn cứ nẹt prai chứ thiện rồi nè nẹt prai nâng tay sờ xa tiền tay ăn nở mô tình yêu tiền nè nẹt prai chứ tay tay ăn nở mô tình yêu tiền tê nê về sao hao tê sọc hay và đặt hạt nè pro hạt nó tớ ban nêu gì đây sọc nông bạ là lộ nè pro tại cả ăn nở mô tình yêu tiền nâng á nè prai thì đó chặt tiền nắng ăn nở mô tại miền nô nắng cứ thà nè prai tay sờ xa tay tay ó chúng po bọc cô lời ná đá thừa tiền đôi chi cho nó hạ má tại bàn thừa tiền đó chứ cứ cho nó hạ má tay ó nâng tiền rồi bọc và bà tạ xe là tì cao sáu pro cho nó hạ má cho chất thừa tiền chân đây cả nhà bậc luôn thừa tiền khơi cái thừa tiền cho chất hơi cho nó hạ má sờ bài chất nơi pê là khơi bạc đi chia và ăn thoải tiền ấy cho nó hạ mạt nấng đây sờ bài chật chẳng sập khố mang sờ bài chỉ sao ta bận nạ bọc cờ tàu can sập tệ phục mà hình đấy tệ nề và sao hào tệ sập hay bật thạ pro hạt nô nè pro hạt nô nó cứ hạt ấy cứ ăn mồ tận nhiệt tiền nấng rồi mềm miên gì đây sập nòng bạn lô nòng lô khẳng mộc nấng ní bề sờ mà sam phốt và ông trong sầm tai trà rốc bậc cô pi pu hình ấy và ông sầm tai bậc kia tha nó cứ trà rốc chấm po ca la à ma tai chi mình nu cầm nán trà rốc chấm po cho nà hạ ma tai chi mình nu mình cầm nán trời ó nồng tiền hãy trâu chỉ muối nó mình nu dân sập ngày đi bậc po tề ca đây và ông trong bậc ca sầm tai nhớ tên á trâu cướp sầm ai ca chẳng ó sầm ai ná có miên mình nu bậc hết nâng đẹp nâng thời mai na của miền đáy nè khá có sờ bài chất nâng khơi cái thừa tiền nè khá có ăn tôi chất nâng khơi nhà đất tây thừa tiền đây men từ đường tiền mùi thế đường xem tiết cao cái tiền từ sau từ khi và đi ấy nâng có một con tiền nâng men sờ bài chất tề nè men sờ bài chất tay tay ăn tôi chất chỉ mùi nâng sáp vào rồi đây công công để phơi nơi ẩm phơi là o nâng đi nhiệt nhôm chẳng o sạp chẳng tới rương chẳng o nắng về bọc cọt nong chật dương phong đài đền chuốn co dương cọp bàn on tàu chết nâng nhia chẳng lại chẳng buông để thừa tiền bà mình khăn ông phát chụp bon để chết đi tế co khăn ông ở tây tạ chết dương cọp bàn chuyện nè đài mình thừa tiền hãy khơi nhận được tế cái thừa tiền co on tàu chết miền và vọt tràn nát rừng khơi nhận ở tây thừa tiền hái ăn tàu chật nhiệt rồi bao phải bát tâm bị xa cơ nè nhiệt rồi bao phải bát tâm bị xa đến cao đài khăn ông sầm ai này bây giờ mà sam cốt về sụp phù nó cơ nè cao nó đài khơi nhiệt bong phao nâng thừa tiền thoai tiền dùng vô phải phải khổ sóng đó miền cả mơ nghi tiên nâng mơ nghi tiên nâng khăn cao ăn tàu chất hà vô rồi bỏ nâng từ thoai bị khổ xong đây chỉ mà nụ ọt miền cả nghề thơ chỉ mà nụ đây mình bỏ cọp cả sĩ cam để khuôn anh tìm nơi chỉ cam để khuôn anh cô đã khả cam để khuôn anh ấy chân tới nó tìm phốt có khuôn nâng tới chỉ lúc loan khăn ông chẳng khăn xâm ra thì khổ xong đằng anh mình khai bạp ấy tế rồi mơ nghe bà đặc kìa cả tìm phót có luôn nâng lẽ nó không gặp nạt bài hát ra hốt mà đó không khó tạc cạp dương đi vâng nè chìa bài hát ọc trả ơn chân lọc rạp bút vâng nè ai tư tệ bàn rùi luôn bàn chùm đây cho nông xâm ai đây bà xâm ai xâm bút bà rộng mạc rù này dương năng rương rương ọt ạ nó mô tình nhiệt tiến mơ nghi tiến á thì mơ nghi tiến á năng ban phá ông xâm tài nẹ quê cả tệ rì gia tê và lô căng vệ truyền tệ nó nẹ đại khổng nanh nâng cứ tham mình tập cam khan xua tê ọt tê
hạt ấy ban mình đọc can than su vì pro cộng lành đôi khi này là đường ca cộng lành nâng đó vì chỉ ẩn tiện môi mình ao sạt lột nâng ban ca chi mình nu phong mình ao ban ca chi tê và đà phong đường sự đây cộng lành nâng nè sự đây cộng lành như đi xuất xoay nâng việc mình ban say tê tìm phốt ban nếu khả năng ở ba dịp phùm đôi chỉ nếu khả năng cầm lại trái ọ chỉ trán chân nằm ọ chiêng mà cạp ấy chân thở khả năng phò tạc cạp đi ấy môn môn bó thật lẹ nó khả năng à vì chơi nở rộ ấy chân á nhận nhớ ông khởi nế rương ạ à của sao là ạ à của sao ấy bầm bàn phơ ấy luôn ấy có trê ọ nâng kê tớ ọt tiết vì khó đó khả năng ạ xa vào rọt nâng mình chăm bạch ấy đó khả năng trò sầm bạch luôn ấy còn để tao sắm bát kê vừa sao chui tre o đằng kê đằng co mình ai tờ ruồi rừng này nó tiền rừng chết ạ à, của sao đây sần xong nè. Chết ạ à, của sao đây sần xong hay vì căn để co tràn tới thao mà với địa bàn chăng ạ à. Địa bàn trăm mà thà khơi kê vừa là o hay còn để tre o đằng tiên rồi bát kê đằng co mình chết tre o cái này mình chăm bách tử lẽ hay khôn ấy con là khơi kiệt vơ nâng mình che tre o nâng kê phong hay nè hay chăng chăng cái tàu lăng sọc và tệ phong tê và lô của mạch bán để bài chặt nâng việc cọ mà lăng nô cái nè mình che xa mình che tre o tê hay nghĩa tàu xa đẹp thơm vơ tôi chỉ đặt xem xa nẹt sầm lấp nẹt lui nẹt phlon xa ấy nó hay xa nẹt phẩm mắc ai tai chẳng tới khi xa bán vận tải xa vào đó nẹt vừa là ó ạ xa vào đó mình xa sao lại tích tha ao ạ xa vào đó mô xa vừa xong ó mớ nè vừa xong lục bu lẹt băng nờ ca mà con cướp giang một bu khăn ông vọt ở ram cao sợ bột mọt không chừng ca tầng ó lẹt băng nơi xùm liệt bằng bẹ chia cửa hoa trên nhảy rồi trông nơi xùm bột ca xa vẹ xùm liệt đau xùm bột đất chót hay mình miền bột phè để gì ấy tê à sao vào đó khi mình thay chẳng ấy kia thá rồi xong nâng tùm nê ọt ca nghi dịp chân chẳng tư từ một bù nâng ấy rồi xong ông khá luôn mình ọt miền chùm nè đang nô tế đây xùm mây bột cá sốt tay sẽ thay một bù á thế nè sẽ thay để một bu ai chia bờ đi chia rưỡi co chia côn của bọc rồi bọc đồng pi đôi chia rương bờ rót cả ba lên chân á nè rót cả ba lên đan cổ độ ấy nâng chân cứ thà chia côn rồi bọc nẹt miên coi là tro sầm bát miệt bờ nâng cổ từ lịch cả ba mình đu vận tải rót cả ba lượng mình cột cờ đẹp thế lục hơn cả cột cờ nâng cứ chìt tô là hai cái lục bọc bu đầm bảy bọc rết nữa pro mà cha rìa thô ở xa ở lõ đôi chia sang để cái khát lõ rồi nè mình rương cây cò hay mà bùa thế tại chỉ rương sự đây che lá chẳng phải rất nơi pro mà trả dẹp thô thấy nhé tại à sao vào đó mình thay chẳng thấy chào rồi hô đòi tới presama sampo từ tiệt như nè chào presama sampo từ tiệt đôi chỉ rương à con ta cả sẽ thay ấy nâng chẳng nơi pe lại phe là gì rồi bóc luôn thoái tiền đòi pre phải chơi cái bột nữa khơi bệnh bệnh chế cực bốn nìm môn nè nìm môn tới có ọt khơi miên chẳng hàn ấy thế tha ai phê đại dìa nâng chặt chai nhận hàn thoai bệnh bệnh chế cực bốn phê đại dìa nâng khơi nè xoa mây ban trăm chân sở ba chất nạ đạ sất ở bọc ngay đạ mạ bát thoai bệnh bệnh chế cực bốn tớ ai nơi phê đại khuôn ai ta lọc mô vánh khơi bệnh bệnh chế cực bốn ban xây nếu tớ mơ tớ khơi nà bọc ngay phê lọ phê có sát đai vĩnh tùm bốn thằng ai phê là dìa vừa tiên đó vừa tiên đó niên cho chặt chạy thoải luôn mà chặt đó đó là niên nó bàn xoa mấy ạ là nhàn chấn vừa là ổ nó vừa là ổ xoa mấy xoay ta ê bà kênh ấy gọi chả ra mà lấy hay ngay mà lấy rồi bỏ thằng ổ ní bà tục ai cử ly ca mà co dưỡng hộp chạy thấy vừa ca nghi ai dường mình khà thầy ai sao mà đã ní ban bây giờ vậy chỉ là la đồng bông ao thế là dễ vừa tiên là nâng còn ba chị bòn hai bỏ phải chơi tật đà nè cài một tiết ăn miên thì đây chỉ là la tê à bà chơi tật đà miên sao
kết tại bờ đường sài bàn cao chi sệt hay bờ đông tàu cao tê và lâu cũng bờ chiết rồi bị nâng lẹ nổ rộ hậu đó sập ngày nè khănong sớm mai nay bây giờ mà sắm quần này nhớ khănong xa và thấy cao chi lâu sệt hay đấy ao một thạ con tạ cả sệt hay ắt côn rừng ắt côn nó của miền rừng rau tràn tiết lọp sầm lạp côn rồi bọc đẹp bờ đông bờ phố đi sát tiền ấy cọt cò cọt cọt ọt miên côn tại trò sầm bạt cọt chán vận tải cọt rôm nâu đôi nhà cò chân sẽ thay nâng rồi vừa tiến sài cày nè vừa tiến sài cày nè bàn chia sẻ thay đại vận tải ọt hiền prà thế bàn dây về đường bay mình hiền prà co sâu sử lấy ấy đam bay chìm ăn ha ấy nâng tê prà tại trong ngọn cò đam bay hai hộp gì mùi đang tất chế độ chia gồm rộp bì thư miền bàn rồi bọt chân anh cử ri bà hà ây nà là o nó tê còn hộp gì mùi tất chế độ hay chmô quát lộp sẽ thầy chát mình hiên bà chát mây tê bà ra chát thiên thân nào chẳng ạ anh đang bố mù là hát vừa tiên xa đài kà rồi xa bài chương của chát của chát rồi tê xa mra hấp chi tớ miền cạch ca nghe xa ấy rồi tê chát rồi tiên bài tôi bị on khảo ao nó gọi on tiền hãy mô than lâu sẽ thấy miền trọc đó từ 80 cao tràn nà trọc còn nâng phê để còn sắp từng ọt câu chân ọt miền nhiệt ấy nà ai mô tử tu lầm này nâng bàn tế bởi thị trí bởi mô trọc nâng một châu phân ông quen vinh con là dình chun trọc nâng phẩm phơ ngay bằng ọt rồi tế phàm rồi dình chun rồi ngay phẩm phơ ngay bằng ọt bởi thị trí ngọt là nè sẽ thay trong ọt bàn phương tiên anh tình tôi sao tôi xua vào ông tập ca để nà tới vào ông hay hai ấy bàn chị sẽ thay trong miền trọc tràn mà lấy hay mấy có ọt câu anh chẳng hay mấy có mình chết nè bà trò xâm bạc nâng chẳng vào ông chia co đưa ra thằng ọ về rương cầm nánh chẳng mọt luôn ai có mình hiên hôn nâng mù là hết phương tiên chỉ mùi bạc bà chê cơ phốt hái xài cào hay mấy bàn miền trọc hà hiên phương tiên nè miền trọc đài mấy cái ớt câu là phải muốn mọi thọp xâm lạp câu xâm lạp mùi bằng cao rồi bọc luôn rồi nè, chỉ mùi tất mùi nâng rồi xâm lạp tơ rồi nế nâng ớt câu chân tơ hỡi, vợ ông xâm đánh thà sẽ thay nâng mình tập cao than su vệ tê vì muốn mọi thọp nè, cô xoal nâng sạch xoal á tập cao tê vào lúc phẩm phơ đoan tơ bàn thì sẽ thay phẩm phơ đoan tơ là miếng bọt nâng vợ ông xâm đánh thà ớt là liên đôi chiếc bật tiếp để ốc cầm muôn ốc bật chê ốc bật ốc ấy đang ốc chân điện ốc bọn nâng xong thêm đòn tới khám yên xong tình tôi sao ốc miên xong lần tình sao tôi ốc bàn phơ thèm nổ ốc bàn phơ thèm đòi chân tới bọn nâng ốc xong thêm đòn nhìn nhộm ông xong đây thật tớ không ạ về chê nữa đâu chân á cà na bở ốc bọn xong hay nhìn nhộm ốc miên bọn xong nó ốc bàn cà chìm mà nụ thế cà na bở ốc bọn hay nụ miền bàn một cái chia mình nuôi đấy, nên để dương này lâu nâng này cả na con chặt nhiệt nhiều mà lâu nâng này chia mình nuôi á, đòi xa cầm lăng bon nâng tro trong ở nơi bàn chỉ ai nơi chia mình nuôi bàn này lâu nâng cứ tu cổ sao, hai phe quen đây chia cổ sao là bị ba phe quen đây là xa phúc chia cầm nát, ấy lâu nâng chia mình nuôi phải lâu nâng cứ chia tu phe quen đây là xa cầm nát chia mình nuôi nâng bán đòi xa cam nẹo riệp chỏm này nữa. Hãy bởi các bạn bọn đàn tích đôi ta bọn tất cả sẽ thấy sạp tới và ông xong đánh thật bọn xông bay ra đàn tích một tuổi và đôi tất là nếu không nông tơ, nếu không nông ba, nếu không nông cổ ba để cạp tới ổ hồ linh chẳng vì khi miên xa lấy màn tích xa nè, cạp dù tới cho nên mà sáng gọi ổt đài nên ngạc bọn tất cả sẽ thấy ổ bọn đòi khả nạn nâng lên bàn chìa mà nụ nếu không nông ạ về chê nở đô rõ hốt mà đòi tôi sọc ngài thôi nè nâng rương đại thà mình ăn ở mô tình yêu bọn khá luôn ai nhé đến mình ăn ở mô tình yêu bọn khá luôn ai đại khá luôn thua hai mình ăn ở mô tình yêu bọn khá luôn ai nâng mình trên o bị khao ấy nâng mình miên nâu áp bà rạ chê tình à là o nâu bê đại khá luôn bàn vừa bọn hai nâng mình sửa bài nâng bọn nâng tới tới chỉ sửa đài tới chỉ sửa đài nâng tới giờ vật thô
mơ nghe và đặc kia cắt ôi sợ đài nà rồi bọc tràn chân và tục ơi cái lý cầm bà co anh bò đi phô với chân anh và nai miên tổng lăng phơ cao anh miên đầm đông ai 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 phải chơi cửa phút ông ní bàn phải giàu ai hay tua phải chơi cửa phút nó ông phải chơi cửa phút nó thì bằng to bì phải xa mà xa phút mà cứ miên bà co nà lơ thế đã hỏi tới xong bây ác cơ xa với ai hiên mơ nghe phải chơi cửa phút nó thế nè tại đồng bốn con tái ban tha lô mà cha niệm môn tới tiếc nhưng mà na tới đây lô bổn nhưng mà na đi chọn chẳng hạn ấy chẳng tới ban mà mắt đồng bốn tái ban vừa chỉ sẽ thấy phẩm bơ chia tay được cá tê và tái phẩm bơ đong tái phần tái ban vừa chỉ sẽ thấy phẩm bơ đong nó cứ khem yên ban hộp ấy chẳng anh thế ban để mua chia sẻ thay thế tại lúc nếu on riêng là cao thời tiết nhìn nhôm chẳng vừa chỉ sẽ thấy chẳng này nè sẽ thay ấy còn là bài còn hậu bài nè chồng co miền ngang ấy là chồng co nó nhiệt nhôm đó ai nè miền là tập chế độ đang chế độ say khla nè miền là tập chế độ chia cùng một pi rồi vào ngày chân bật là nghi chân tư ai tư na một na mình hiện prai chặt ai tham mây đôi kê thế prai chặt thiên nào kịch vơ ba nâng miền ban cả nạp sầm phốt ấy là o sa ấy nốt ở tê đai hạt thiền nào với cầm nang chẳng khôn ai được tiếc pro sản xám mà pui cầm nang nâng á đang làm pi chu bây phải chơi cờ phật bỏ hay ăn được phiệp này ạ có sao là cam thôi nè cầm lang ạ có sao là cam để khôn cầm nang thì mui nâng bây phải chơi cờ phật nó vừa treo từ tua do khôn ai nhưng á và bên chết nâng cầm nang chẳng cầm nang đang khôn ai chẳng tìm phật miền nào từ hàm khọt ấy khôn ai nhà hàm khọt khôn ai đó là mặt miền bò thì phô bằng cát miền là nà tàu hám tại rương này cứ khá luôn ai thế nè hàm khá luôn ai nè vợ bà khá luôn ai cái chân tay ấy mình mềm tịch nè thế rương nâng tràn nè nà mà đó tôi lưng sử mày nè nè là cứ hình chân mình chăm bách vừa tiết đó nè là tay xôn bay từ ngoài khá luôn ai mình hiên bò thì phô phò mình hiên bà phò năng viên chân chân bàn thả nhiệt nhôm đừng ót vừa tiền á về để bàn vừa tiền hai le theo hai mà chăm sài cày ai tê tụ bây chia tay đi tràn ai bàn ná co dường le theo ai đại đại tên á tụ bây chia thả và đặc kia cả năng giang na có đau dường co mình on tàu chết ai tờ đai chuôn miền pê khá dường co vừa tiền chỉ mui năng và đặc kia cả nè tờ tua na để mui dường tới dường sờ bài chết á còn tay cày một tiền dường đang thả mấy co nè tờ tua tiền là bao dường mình là o dường này dường nô chia và son ai chân tới mấy co lô bu tới sắc ai dường không chui không vừa tiền chỉ mui do chẳng han tờ ro ngay mấy co lô sắc ai chân dường sai không sai cao thì dường vừa cứ chỉ mui xăm bật bật hay ăn miên tổ tẹt tông ấy đào bê cào chia tê nhiệt nhôm khla cọt bạ sợi thi và đường nằng nè cọt cọt bạ sợi thi tai sợi thi à nè khăm vô chẳng han thôi bậc kinh từ son rồi ngay chẹt lão chẹt lá sạp từ ngày muối bạt từ mặt khái từ lọp mờ vĩnh mờ chùm riệp xuôi nè sặc bạt á mấy chừng nè mấy chừng nè liệt khao nè ai cái chỗ bờ sạc hay mình ao liệt khao nó nè ai nè ngay hay na mò sọ về liệt sa chiên cồn nhầm tiếc ai chẳng biết chẳng về riêng năng chẳng ai từ sáu tháng khom chui mà còn nói phơi chẳng anh năng sáu vậy na áp ra áp ra chết tận á ắt là o anh năng bây giờ chết vừa đốt nong chết ha cao bị môn đó dân thơ tiên á, cứ thơ chỉ môi bật xong hay nè, thơ chỉ môi bật xong bật bật con hay ọt miên tẹt tông ấy đào phê lục lia chả thịt hạ bọt ấy tê dây chân bên cam chương lục ấy nè đây rương bật bên chân nhiệt nhôm được ọt phơ tiên bây giờ bàn con tràn nóng phê lục ráo nhả na cả đào dân phơ tiên chỉ môi ông mà thang nhả nâng cả hoa đôi khi cả đào dân phơ tiên chỉ môi á nè nơi về để dân phơi tiền chỉ mồi tới sao phải ngày cái đó kia sao đâm con dương đấy mơ tới đời điên chmang chmai ấy mình sơ chỉ che cua xăm ấy ngày muốn lọt ao nị ao nồi chân đấy mới còn phơi chăng nè nắng có việc chỉ rương muối đẹp bạc bò đó à bà che cả nhà đấy bỏ ăn miếng sạch tệ cái này đôi khi này nông ca phơi tiền nhưng ăn miếng tiêm tiêm pha lại bị nặng nâng thế phơi tiền ăn miên từ tiêm tiêm phao ông pi bạch bột pi bạch bạch chế cái bột nô thế
ọt miên tự tiêm tia phao pi bà đắc kia cạn nè tự tu thế đôi chia con trai bà ra con miệt đa bạch đa mến ai miệt đa bạch đa nắng một nôm tốp sầm bắt ao dương thế thế nè bọn nắng cứ bọn nè thế bọn nắng cứ bọn nắng nè nôm nơi nơi gì đây sọc mò ha cổ xóa miệt a tha sọc hạ vì bạ cạch hạ sạp tỏ hai nế bộ a tha nôm mốc nơi gì đây sọc chỉ phao này mò ha cổ xóa mình men và đặc kia cả năng nẹt nom gì đây sọc mò dương thế cứ bon năng thế rồi cho nên việt miền tẹt tôm ấy năng và đặc kia cả prai prua tới dạng này dạng nọ ấy ở miền tẹt tôm thế tại sầm khăn cứ dương bàn thờ bon rồi thái bon năng nơi tại đa tu giang sầm khăn làm bây giờ dương bàn gì đây sọc bàn thao rồi bọc bon năng gọi miền tẹt tôm thà nẹt năng lên sau đằng côn về mang mai đường dương ấy việt vừa bạc co là bon rồi bọc dương đại dương vừa rồi thái vì ạ bà phô lấy thế tại đại bà phô cứ chết rồi bà dưỡng đấy vì ạ ăn tôi chết tôi chỉ sợ đai tôi chỉ sợ nọt ấy dân tôi sợ đai thà mình cu nát phư ọt chan mà lăng ấy con vô được phư hình chân ấy hình chân à nâng vừa rương bà phô nóng áp bà ra bà ra chê tà ná rồi bà dưỡng vâng ạ vâng tái bà dưỡng mình miên chết nè sợ đai khai nóng rương chân thế vì ạ miên bà phô của bốc bôn ấy dưỡng thanh tôi thế dưỡng phư vì môn ban thả bán cứ phần đăng hai trận phần đăng hai ăn miên từ cột bòn cột lọ bòn dương chiu bòn dương hầu bòn dương chào lại nu có tê đài bòn nâng nơi tại bòn ở đài thường bay nè nâng sạp tư nè đây từ tu tiền rồi bao dương sạp tư đây nè miền ban do bòn dương tàu chìm mùi tết nơi về đại dương thoại tiền dùng bô đẹp bị khổ sòng chìm bô lục ta lục dây ấy còn sạp tư còn miền ban do bòn rồi bao dương tàu chìm mùi tết nhớ nhớ à thế bọn nâng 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 chật thần đàn đài chỉ tôi chết đài ăn hai thần xóm nâng cảm nâng miên miên bật đặc kìa cả ná nẹ nôm dọc bọn rồi bọc dương tư chỉ mũi à thế ná bọn nâng nâng tư chỉ bọn rồi bọc dương ở đài nâng rồi chứ này còn mình toàn sạp còn trai khai ti bọc côn à cọ tư là o mà cọ ấy mấy cho vi ở miên bạc cô là ấy nông ca thần xóm bọn rồi bọc dương đài dù thế chẳng nhận nhớ nè vô la nâng này để chấn lên cả tốc thà nè vừa tiền tới khai lục sắc nè vừa tiền tới khom trăng vừa khai lục sắc ấy công kết chân ta cao na kết chân ọt miền lục vừa bòn thế nè chấn ọt miền từ bạc bò ấy đường nâng tới miền khá còn ao giờ bò thì ra ơi ta khom ấy từ vừa tiền vừa ấy về nọ lâu nó sắp bị ăn thì ra nọ ôi nó sắp bay ăn thì ra nè vì vô à chỗ bò chân một phơ chia mình đầy mục nó mà thôi nhỉ với ban tự giao vậy sắc lá của sắc tơ từ ly con buốt mày mẹ đã nhận nhộm hay mình ai lục sắc à mày nhận nhộm gần mà lục on đi sái mình lục sắc mình chân con chạc mình chân thế nè ai chưa được khọt khọt thứ nè nhiệt dùng là còn on tàu chật on tàu chật đường chẳng chẳng ở miền bắc bộ ấy nâng ca phơ gì đây là o là bao dương tê nè đối với này ở miền bắc bộ ấy nông càng bình tiền là bao nhiệt nhôm thế tàu bay chia bọc cô này tàu tua tiền nâng trai tập lọc dạng mạch cho đai ở miền bắc bộ ấy thế nè nè miền bắc bộ thế nè nơi bên ấy sầm nua bao con kêu thế nè sủa bà má rúc cả bà Phật Bà Di Sát tu tâu tha vót tâu co sang ở vầy mũi khnông pel nốt Phật Bà Di Sát khác co chôl co sang tam tự thi được bọc co sầm nua ta tiên đại phụ Phật Bà Di Sát chôl co sang lít hai chi ạ sang kha rì cạ đi coi chi sạ sang kha rì cạ nè ai chi sạ sang kha rì cạ của bán ai chi ạ sang kha rì cạ của bán đến nông thân ạ nâng về miền tiện tông ấy tê con này bậc ca đầm nâng pháp nè ra đầm nâng thà lỡ nè co sang khơn mà pram ha tu thì bậc nè ở toàn miền bạch khâu ở toàn miền nè tập bọc ca chụp ấy tê chẳng tới Phật Bà Di Sát nâng co con chế lá lư đầm nâng nâng á, coi chế lá có phơ đào chật
địch riêng nè địch riêng chia là nít con là tạm năng bon này ta ở toàn thả nè từ vừa bon ấy thì con là tạm năng pro con chắc lục miên tu nít tí con là prap tạm năng thả vừa nít vừa nông chân ta ta thả ô nhô mai châu mà roi mà quan mà ơn mà ở miền chỉ cách rồi bắt sang bàn tê pro chôn đại mình ban và bỏ ná lúc mình ai cho tiêm ti ấy mà luôn anh tiêm ti thà nhôm cho mà rồi tới ấy tới ở bàn thế chẳng còn là lúc prap tới con cha để miên sầm nua xua nó cứ làm trâu lò hái chẳng bà nông pe nắng cọt tới đời nè cầm lang chật nâng tôn sai coi chia sạ song kha đi cả tới bà cầm lang chật nâng kháng coi chia ạ song kha đi cả tới pro nong còn đã sạc song kha năng ạ song kha năng đầu plak lươn á tiền về mền tha từ vọt kê bộ bùa từ từ bốn chía sạc song kha mình ta đọc về tới cùng lắng luôn ai mà đong tiết chết năng bị prai mọi chi ạ song kha bị lươn rồi hả na chân tua mà ha có sáu có sầm rác chi ạ song kha mà vinh prep liền hãy ba chi ạ song kha thì cạn miên cầm lang kháng sao phải tôn tô từ bánh cho tới chi sạc song kha thì cạn mà plet bánh liềm rồi cho nên mà hà cơ sao lắm chăm nó sầm rách vô đô là bánh mấy cư mà hà cơ sao lắm đô là anh à thế còn thà quần cha phò quạ bay chơi đẹp phòng đại thà đường bỏ bùa nè bỏ bùa đặt tướng nấu ấm bình vô loại phơ ai chân tờ nâng nè na để phơ tam để dương bọc bùa nấn nè nô tư đời sa ca bọc bùa nè mơ đời sa ca bọc bùa phơ đời sa ca bọc bùa nấn cư chía sạc song kha hơi bàn tay khăn ông khả nạn nấn ấy nữa tay khả nạn cai một tiết ai prai prua trở lập ở bên từ chía ạ song kha bên ban đền pro chật nâng prai prua lươn rồi hạ này mình ai tăng nữ khăn ông sạc song kha rồi hốt rưu có ạ song kha ấy rồi hốt tê bởi chứ này dương có mình ai còn có bình chia tha dương nó chân để phơ bón đại chia ạ song kha nâng sạc song kha dương mình chân phơ tê chuốn à rõm với ạ cực cồn hai phải chạy nâng mình cực cồn chân tớ có ai mình cao chia ạ song kha chân đây vậy bắt bà dân thua tiền rươi rươi ấy có đói bàn tay phê khóa có ai khoát cùng lăng chết tại na thì mũi có ai tư chia sạc song kha thì cả phong đài mùi tiết mà bà cà bà tu tư hai thật bột bòi sạc lá gọt bàn đăng lư hai tại gọt hai chân chỗ đài tại một việc mà mình bàn bà gọt tuồng đó là bê lông chắc rạp tổ tớ có cọt chô men chẳng à ấy là tiền nâng chỉ ạ sẵng kha đi coi chỉ sẵn sẵng kha nâng bê nâng bê nâng bà khôn chà rạp chẳng tớ coi chỉ sẵn sẵng kha chẳng tớ vừa cọt ọt miên cầm lăng nực khơi luôn ai phóng thế nè ọt miên cầm lăng nực khơi luôn ai phóng vừa khôn chà chùi rạp phần thai em chẳng mạch tớ nhớ ngày muốn á tha châu là lâu mấy con mình khơi nhảy chẳng á nữa rồi miền nhiệt dục ra có thả quần chắc nhưng mình đã xôm châu nè xin mong ấy nâng mặt tao anh chẳng tơ nè quần chắc vừa ngày ná prap ấy chẳng tơ nè hay nhôm nâng cột lệch dù tới bàn quần chắc prap kia tơ nè prap tới cột phơ tơ đang sự đầy chẹt là vận tải nông pe nước đại sa ca bọc bùa là bọc cồn chặt đấy về từ chía sạc song kha chậm từ thì vận tải xôm chia tha tô giang na có đói rồi viên ạ song kha nâng sạc song kha nâng phải prua lươn nè phải prua lươn nè khăn ông rương phơi tiền nông rương phơi sao khăn ông khẩn nã mà plet nâng rồi chất với ca rồi lót lươn để phải prua lươn nè chẳng này bên à năng xôm treo anh mô tình yêu bút xâm nô rồi bác quân chắc thế này ai to tới dương năng sắc xa mê rin bệ áp ít phòm chi bằng to tự tiệt đến xôm anh mô tình yêu bên à mô ha có sáu đại lô áp chai đòi bỏ nhờ kê rìa vật thô đòi hà râm bên à đòi nhiên ạ
tam bị yết nhiên là vừa bị yết đòi là thập đây là đòi cam bay đòi cam tiêm cần đào cùng cua là hay sờ rộp tới từ chia mùi mơn pram con mà rồi mà phây mà hà có sao nâng nhiệt nhôm ăn miên ngon lấy trong nhà tiệt tế pro này còn là chỉ cả côn mà hà có sao này cả lớn bán nếu không có những cái rìa vật thố hỡi mà hà có sao có ai cả lớn bán nếu không ở rầm rầm mùi vâng nè rụp xùm lên khăn rô hào thập bẹt nâng thoa mì rắm có chi ở rắm rồi bọc mà hà có sao được.